Baik, kita boleh mulakan surah Asy-Syu'ara mulai daripada ayat 84. Saya ulang, Asy-Syu'ara ayat 84. Jadi dia punya ayat ni sebenarnya ya pendek-pendek. Pendek-pendek satu ayat, pendek-pendek satu ayat. Kita nampak tak ada jumpa ayat-ayat yang panjang. Baik, kita teruskan ayat 84. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Waj'al, dan jadikanlah oleh engkau li bagiku lisan sidqin yang benar fil akhirin pada orang-orang yang kemudian. Waj'alni, dan jadikanlah oleh engkau akan daku min daripada warasati yang mewarisi jannatin naim syurga yang penuh nikmat. Ayat 86. Waghfir, dan ampunkanlah oleh engkau li abi, bagi bapaku. Yang baru masuk ayat 86 Li abi, bagi bapaku, innahu, sesungguhnya ia, kana, adalah ia, minadh-dhalin, daripada orang-orang yang sesat. Ayat 87. Wala tukhzini, dan janganlah engkau hinakan akan daku. Dan janganlah engkau hinakan akan daku yauma, pada hari yub'atsun, mereka dibangkitkan. Yauma, sambung ya, ayat 88. Yauma, pada hari la yanfa'u, tidak ia bermanfaat, tidak ia bermanfaat, malun, oleh harta, wala banun, dan tidak anak-anak. Ayat 89. Illa, melainkan, man, orang yang, atallah, telah datang ia kepada Allah, telah datang ia kepada Allah,
biqalbin, dengan hati, salim, yang sejahtera. Baik, saya masuk mula ya. Kalau diikutkan daripada ayat ini adalah ayat berkaitan doa Nabi Ibrahim alaihissalam, yang mana doa Nabi Ibrahim pada ayat yang ke-83, dia berdoa, Rabbi habli hukman walhiqni bis-shalihin. Wahai Tuhanku, berilah oleh Engkau bagiku hukuman, hikmah atau ilmu, dan hubungkanlah akan daku dengan orang-orang yang soleh. Orang-orang yang soleh, mengikut tafsirannya ialah para nabi. Jadi kalau kita minta hubung dengan orang-orang yang soleh, itu maknanya pada kalangan nabi-nabi. Kadang kita doakan kepada orang yang pergi, semoga dia bersama dengan dari kalangan orang-orang yang soleh. Jadi kalangan orang-orang yang soleh itu ialah para nabi. Jadi doa Nabi Ibrahim daripada ayat 82 ya. Adakah ayat ni boleh kita baca? Kalau dia tidak menunjukkan kepada khusus, kita boleh baca. Tapi kalau menunjukkan khusus, jangan kita baca. Terkadang orang tak faham asal doa dalam Quran, dia pun amalkan. Contohnya, doa supaya kita jadi orang terhormat, orang boleh memiliki harta. Jadi berdoalah dengan doa Nabi Sulaiman. Sedangkan hal doa Nabi Sulaiman itu adalah khusus untuk Nabi Sulaiman. Nabi pun tak baca untuk diri dia. Apa doanya? Yang Nabi Sulaiman kata, Ya Allah, berikanlah kepadaku satu kerajaan yang tidak ada lagi kerajaan di alam ini. Itu adalah khusus Allah berikan kepada Nabi Sulaiman. Sebab itu Nabi Sulaiman punya kerajaan boleh menaluki manusia dan jin. Tidak ada di alam ini manusia yang boleh memerintah jin. Jadi Allah telah khususkan kepada Nabi Sulaiman, diperkenankan doanya. Adakah kita nak berdoa dengan doa itu? Itu salah guna. Kadang kita kena hati-hati juga. Banyak viral yang perlu kepada bertanya. Jangan terus amal. Kadang kita yang baca Quran pun, kita terkeliru nanti. Dengan apa yang mereka sampaikan, dan kita pula terikut-ikut. Atau berhati-hatilah. Tapi kalau hal itu umum, tak mengapa. Seperti doa Nabi Sulaiman ini sesuatu yang umum. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin, disambung lagi. Okey, yang baru masuk ayat 84 ni. Dan jadikanlah oleh Engkau bagiku lisan yang benar pada orang-orang yang kemudian. Lisan ni adalah perkataan, tutur kata yang baik, yang orang kemudian akan teringat-ingat dengan pesanan-pesanan dan juga kata-kata atau nasihat-nasihat itu. Itu seperti diungkapkan dalam Quran, kata-kata Nabi Ibrahim alaihissalam, nasihat kepada anak-anaknya. Jadi semuanya itu adalah kata-kata atau lisan yang baik. Jadi adakah kita boleh baca doa ini? Boleh. Semoga apa yang kita katakan itu, nasihat-nasihat kita, mungkin semasa kita hidup, mereka
ia tidak terfikir. Bila sudah kita tak ada, ia masih teringat lagi. Oh, dulu Wan ada pesan macam ni. Oh, Wan dulu ada kata macam ni. Oh, Atuk dulu ada cakap macam ni. Jadi itu dikatakan lisana sidakin. Ya. Maknanya lisan perkataan, ya, atau tutur kata yang baik. Ya. Jadi ya, kita dah tak ada fil akhirin, maknanya ketika kita dah tak ada, Nabi Ibrahim dah tak ada, tapi tutur katanya ia dijadikan, ya, dijadikan sebagai, ya, ungkapan-ungkapan yang baik, ya, pada orang yang kemudian. Waj'alni, dan jadikanlah oleh engkau akan daku min warasati, daripada yang mewarisi jannatin na'im, surga yang penuh nikmat. Jadi minta, ya, sebab kadang tak minta ni tak boleh, kita kena minta. Memang kadang kita anggap kita tak layak, ya, amal kita seberapalah, ya, dibandingkan dengan amal-amal para rasul, ya, begitu bersih, ya, tidak ada, ya, sesuatu yang menyimpang, ya, kita ni banyak, ya, menyimpang-nyimpang, apalagi, ya, ketika, ya, umur masih muda lagi, ya, banyak perkara-perkara yang menyimpang, ya, jadi bagi kita ni rasa macam tak layak, ya, nak masuk surga. Tapi minta, ya, sebab permintaan itu akan dicatat oleh malaikat dan akan diagihkan, ya, siapa yang minta dulu. Jadi catatan tu ada pada malaikat. Jadi yang minta tu akan dapat. Mintalah. Macam Nabi mengajar minta surga Firdaus. Kalau nak minta surga, mintalah surga Firdaus. Sebab surga Firdaus adalah surga yang paling kelas. Ya. Tak ada salah, minta saja. Ya. Besok, ya, di akhirat tu kalau banyak kekosongan, memang banyak pun kekosongan, sebab yang ramai itu dalam neraka. Ya. Jadi kalau kedudukan kita di surga-surga yang rendah tu, ya, tengok-tengok kita ada catatan, kita minta surga Firdaus, ya, contohnya, maka, ya, kita dipindahkan ke dalam surga Firdaus. Seronok tak? Ya, sudah tentu seronok. Sebab apa? Kita dulu minta. Ya. Jangan tak minta. Sebab Nabi pesan kita suruh minta. Walaupun anggapan kita tak layak, tapi mintalah supaya ada catatan pada malaikat. Ya. Waghfir, dan ampunkanlah oleh engkau li abi, bagi bapaku, ya, innahu kana minad dhalin, ya, dan ampunkanlah oleh engkau bagi bapaku, sesungguhnya dia adalah ia daripada orang-orang yang sesat. Yang ni tak payah kita baca, sebab yang ni, ya, Nabi Ibrahim bapa dia, ya, adalah penyembah berhala. Ya. Masa itu dia tidak menentang Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim, ya, seolah-olah bapaknya boleh, ya, menerima jalan anaknya iaitu Ibrahim ni. Setelah itu Nabi Ibrahim, ya, memohonkan ampun kepada Allah untuk bapaknya. Ya. Tapi rupanya, ya, bapaknya ini terang-terang dia musuh Allah. Ya. Semana yang tersebut dalam surah Bara'ah atau surah Taubah, ya, dia benar-benar jadi musuh Allah, menentang Allah. Dan Nabi Ibrahim pun dihalau. Lepas tu Nabi Ibrahim tidak lagi mendoakan untuk bapaknya. Jadi, ya, memang haram hukum kita mendoakan atau mintakan ampun untuk orang yang kafir, walaupun mak bapak kita sendiri. Kita tak boleh doakan. Sebab itu orang-orang yang masuk Islam, ya, bapak dia memang bukan Islam lagi, dia tidak boleh mohon ampun untuk kedua orang tuanya macam kita baca. Ya. Rabbi firli wali walidayya, contohnya. Ya. Warhamhuma kama rabbayani shaghira. Itu kita tak boleh baca, ya, kepada mereka yang baru masuk Islam, sedangkan mak bapaknya belum Islam lagi, dia tak boleh baca doa ni. Sebab hukumnya haram kita mohonkan ampun untuk orang kafir. Ya. Tapi kalau kita
doakan ya Allah engkau berikanlah hidayah kepada kedua orang tuaku, tunjukkanlah dia jalan yang lurus. Itu tak mengapa. Mohon supaya Allah bagi hidayah kepada orang tuanya. Itu tak mengapa. Tapi jangan mintakan ampun. Sebab itu Allah larang. Jadi kenapa ini persoalannya? Ini Nabi Ibrahim boleh mintakan ampun bapaknya ketika bapaknya belum menentang. Ini ikut tafsir-tafsir. Ya, sebelum bapaknya belum jadi penentang, Nabi Ibrahim doakan, dia mintakan ampun untuk dia. Selepas dia terang-terang menentang, Nabi Ibrahim tidak mendoakannya lagi. Wala tuhzini, dan jangan engkau hinakan akan daku yauma yub'asun, pada hari mereka dibangkitkan. Yauma la yanfa'u malun wala banun, pada hari tidak ia bermanfaat oleh harta dan tidak anak-anak. Maknanya di akhirat besok, hari kebangkitan itu, ya, harta yang kita banggakan, ya, di dunia, kitalah orang yang paling kaya, ya, dalam negara. Ya, kat sana tidak ada artinya kekayaan itu lagi. Ya, anak-anak yang kita banggakan dengan kejayaannya, semuanya tidak ada arti lagi buat diri kita. Yang berarti ialah amal soleh kita. Illa man atallahu biqalbin salim, melainkan orang yang telah datang ia kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Mengikut tafsir, ya, datang dengan hati sejahtera ni, hati yang tidak sekutukan Allah, tidak ada sifat munafik, ya, hatinya bersih, itulah sejahtera. Ya, tidak mempersekutukan Allah dan tidak ada sifat munafik, berpura-pura dalam iman. Ada orang tunjuk iman, tak ada orang tak lakukan apa-apa. Ya. Jadi, ya, melainkan orang yang datang dengan hati yang sejahtera, itulah yang akan bahagia nanti. Jadi, dalam doa ini, ya, bolehlah kita baca. Kalau nak kita baca, tak ada salahnya. Ya, hanya ayat yang ke-86, itu tidak perlu kita baca. Sebab ayat 86 ni khusus untuk bapa Nabi Ibrahim AS. Yang lain, ya, sampai biqalbin salim, ya, itu maknanya, ya, kedudukannya umum, boleh dibaca. Ini doa, ya. Kemudian kita sama lagi ayat ke-90, wa uzlifat, dan telah didekatkan ia. Dan telah didekatkan ia al-jannatu, akan syurga, lil muttaqin, bagi orang-orang yang bertakwa. Wa burrizat, dan telah dinampakkan ia al-jahim, akan neraka jahim, lil ghawin, bagi orang-orang yang sesat. Wakilah, dan telah dikatakan ia lahum, kepada mereka, aina, di manakah, ma, apa yang, kuntum, adalah kamu, ta'budun, kamu sembah, min dunillah, daripada selain Allah. Hal, adakah, yansurunakum,
mereka menolong akan kamu. Mereka menolong akan kamu. Atau yantasirun, mereka dapat pertolongan. Ayat 94. Faku bekibu, maka telah dihumbankan mereka. Kubekibu ni adalah kalimah rubai mujarrad. Rubai mujarrad ni maknanya dia memang lahir 4 huruf. Dia tak boleh buang salah satu. Ya, kalau dikatakan sulasi mazid, rubai mazid. Mazid tu mana tambah? Daripada 3 huruf jadi 4 huruf, jadi 5 huruf. Macam tu. Contohnya fa'ala 3 huruf, tambah 1 af'ala, jadi 4 huruf, af'ala. Jadi rubai. Nazala jadi anzala. Tapi kita boleh buang satu. Contohnya anzala, buang satu, asalnya nazala. Dia asalnya nazala, tapi macam kubekibu, tak boleh buang salah satu sebab huruf asal. Itu namanya rubai mujarrad. Jadi madinya apa? Kaba. Ni majhul. Kaba. Kabba. Tak boleh buang satu huruf. Kabaka contohnya. Kabaka tak boleh. Dia memang asalnya 4 huruf. Itu namanya mujarrad. Terbitnya 4 huruf. Jadi kaba majhulnya kubekibu. Ni maka telah dihumbankan mereka fiha di dalamnya. Mereka, wal ghawun, dan orang-orang yang sesat. Wa junudu iblis, dan tentera-tentera iblis. Dan tentera-tentera iblis ajma'un semuanya. Baik, simak semula daripada ayat 90. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, dan telah didekatkan ia akan surga bagi orang-orang yang bertakwa. Maknanya di akhirat ternampak-nampak surga oleh orang yang bertakwa. Sedangkan baunya sudah dapat dirasai, belum masuk lagi. Dikatakan bau surga tu jaraknya sebulan perjalanan dah dapat dihidup. Tapi kepada orang-orang kafir, mereka tidak merasai bau surga. Macam mana bau surga ni? Tentulah bau wangian tu terkeluar. Macam kita masuk tempat shopping, belum masuk buka pintu, dia punya angin tu sejuk, angin sejuk tu sudah dapat dirasai, belum masuk lagi. Macam itulah. Jadi dia punya bau angin syurga ni sebulan perjalanan dah dapat dihidup kepada orang-orang yang bertakwa. Wa burizatil jahimu lil ghawin, dan telah dinampakkan ia akan neraka jahim bagi orang-orang yang sesat. Maknanya belum masuk, tapi dah dinampakkan macam mana api itu menjulang-julang. Dinampakkan kepada mereka. Wakilah, dan telah dikatakan ia lahum kepada mereka. Akan disoal kepada mereka. Siapa? Ghawin ni, yang sesat. Ainama kuntum ta'budun,
Di mana, di manakah, di manakah apa yang adalah kamu sembah? Itu soalan dia. Atau kita susunkan bahasa yang mudah kita faham. Ya. Mana Tuhan-Tuhan yang kamu anggap ia sebagai Tuhan kamu? Mana sembahan-sembahan kamu? Mana yang ditujukan itu ialah kepada berhala. Mana Tuhan-Tuhan kamu yang kamu anggap dia dapat menolong kamu? Min dunillah, daripada selain Allah. Hal yantasirunakum? Di soal lagi. Adakah mereka menolong akan kamu? Au yantasirun, atau mereka dapat pertolongan? Di sinilah satu soalan yang cukup mengecewakan mereka. Berhala itu memang tak dapat menolongnya. Dan berhala itu sendiri pun ia tidak dapat menolong diri sendiri. Itu tafsiran bila ditafsirkan waquduhan nas wal hijarah, bahan bakarannya neraka itu ialah manusia dan batu. Jadi terjemahan atau tafsiran batu itu adalah batu-batu berhala. Kat dunia ni batu-batu berhala ni cukup banyak. Jadi ia akan menjadi bahan bakaran dalam api neraka. Bahan bakaran batu ni sebenarnya lagi dahsyat panas dia. Jadi kenapa batu-batu berhala ini jadi bahan bakaran? Begitulah hinanya penyembah-penyembah berhala. Yang dia sembah, yang dia puja, yang dia sanjung, yang dia muliakan tiap-tiap hari, akhirnya bersama-sama dengan dia dalam neraka. Hina tak hina? Cukup hina. Begitulah sesalan yang tidak dapat nak dikata. Faku bakibu fiha hum wal ghawun, maka telah dihumbankan mereka ke dalamnya, mereka dan orang-orang yang sesat. Jadi semuanya akan dicampakkan ke dalam neraka. Wa junudu iblis, dan tentera-tentera iblis ajmaun, semuanya. Siapa yang jadi tentera-tentera iblis, pesuruh-pesuruh, pengikut-pengikut iblis, itu semua tentera lah. Semuanya akan masuk ke dalam neraka. Iblis ni, dia kan dah tahu tempat dia memang dalam neraka. Daripada awal dia dah tahu. Dia sudah mendapat laknat Allah Ta'ala. Dia tak akan rasa surga sampai bila-bila, walaupun dia minta ampun sekalipun. Allah dah laknat dia. Dan dia telah pilih pun jalan itu. Dia tidak mahu minta ampun kepada Allah atas kesalahannya. Sebab itu dia dah tahu kedudukan dia. Jadi apa yang dia buat? Maka dia berjanji nak sesatkan manusia semuanya, supaya dapat bersama-sama dalam neraka. Itu dia punya tujuannya. Macam-macam helah lah, macam-macam jarum yang mereka akan cocok pada orang-orang yang cuba nak mengikhlaskan diri kepada Allah. Mereka akan sesatkan, selewengkan, jadi murtad, jadi kufur, dijanjikan kebahagiaan dan berbagai-bagai. Tapi semuanya akan masuk neraka. Besok mereka marah ke iblis. Iblis kata, tak perlu marah kepadaku. Marahlah kepada diri kamu sendiri. Kamu dah tahu aku adalah penghuni neraka. Yang kamu ikut arahan aku, apa salah? Jadi salah sendiri. Sebab itu iblis dia memang dah tahu tempatnya. Baik, sambung lagi. Qalu, telah berkata mereka, wahum, walhal mereka, fiha, di dalamnya, yahtasimun, mereka bertengkaran. Pertengkaran atau lain berbantahan pun boleh. Berbantahan pun boleh.
Ayat 97, Tallahi. Jadi kalau jumpa ta, kemudian Allah baris bawah, atau waw ta kosong. Mana ta, mana demi. Huruf demi kan ada 3. Wallahi, tallahi, wabillahi, dan billahi. Ya? Itu adalah huruf kosong, huruf sumpah. Jadi salah satunya tallahi, demi Allah. Kadang biasa yang kita sebut wallahi, tapi dalam mahkamah syariah, ya, kita kena sebut 3-3. Wallahi, tallahi, wabillahi. Ya. Sesungguhnya aku bercakap benar. Jadi sumpah tu kena sebut 3-3. Kalau di mahkamah syariah. Baik, sambung lagi. In kunna, bahawasanya adalah kami. Bahawasanya adalah kami, lafi sungguh dalam. Dolalin, kesesatan. Mubin, yang terang. Ayat 98, is di waktu. Nusawwikum, kami samakan akan kamu. Birabbil, dengan Tuhan. Al-alamin, sekalian alam. Sambung ayat 99. Wama, dan tiada. Adallana, telah menyesatkan ia akan kami. Illa, melainkan. Al-mujrimun, orang-orang yang berdosa. Fama lana, maka tiada bagi kami. Min, daripada. Syafi'in, orang-orang yang menolong. Wala sadiqin, dan tiada sahabat. Hamim, yang rapat. Falau, maka jikalau. Anna, bahawasanya. Lana, bagi kami. Karrotan, ada ulangan. Fanakuna, maka kami jadi. Minal mu'minin, daripada orang-orang yang beriman. Ayat 103. Inna, bahawasanya. Fi zalika, pada itu. La ayah, sungguh satu tanda. Wa makana, dan tiada adalah ia. Aktsaruhum, kebanyakan mereka. Mukminin, orang-orang yang beriman. Baik, saya masuk mula. Daripada ayat 96. Qalu, telah berkata mereka. Wahum, walhal mereka, fiha, di dalamnya.
yahtasimun, mereka bertengkaran atau berbantah-bantahan. Ahli neraka ni, dia tetap akan bertengkar dan berbantah-bantah. Ya. Sebab ya, dia akan marah kepada orang yang menyesatkan mereka. Dia cukup marah. Ya. Jadi ketua-ketua penyesat ni akan jadi bahan kemarahan pengikut-pengikutnya. Tallahi, demi Allah, in kunna lafi dhalalim mubin, bahawasanya adalah kami sungguh dalam kesesatan yang terang. Besok dia di akhirat barulah terbuka minda dia. Rupanya selama ni yang dia anuti adalah ajaran yang telah menyesatkan, menyeleweng. Jadi barulah dia nampak jalan para rasul dulu mereka abaikan, mereka caci, mereka cerca dan berbagainya. Besok di akhirat terbuka segala petunjuk. Dia akan nampak jalan yang benar. Tapi apa gunanya? Di situ barulah dia mengaku dirinya sesat. Di dunia tak lagi. Iz nusawwikum bi rabbil alamin, di waktu kami samakan akan kamu dengan Tuhan sekalian alam. Jadi dia dulu di dunia dia menyamakan kekuasaan, menyamakan kekuasaan iblis ataupun penyesat-penyesat ini sama dengan kekuasaan, dengan sama dengan Tuhan sekalian alam. Macam mana? Tengok salah satu daripadanya yang mudah sekali. Dia minta kepada orang-orang yang sudah mati atau wali-wali yang sudah mati. Contohnya Syekh Abdul Qadir Jailani lah. Biasanya dalam ilmu tarekat ni diagungkan Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadi dia minta, ya Syekh Abdul Qadir Jailani, tolonglah aku, lindungilah aku. Dia minta samakan Syekh Abdul Qadir Jailani ni yang sudah meninggal, disamakan dengan Allah. Macam dalam Arkam dia minta kepada Abuya, pemimpin Arkam, dia minta kepada pemimpin Arkam, disebut sebagai tawassul. Pemimpin Arkam dah mati dah, tapi dia minta. Kononnya pemimpin Arkam tu yang mendengar segala apa yang diminta, dan dia akan kabulkan. Macam itulah yang lain-lain. Kita contohkan macam itu. Orang yang menyembah berhala pun menyamakan berhala tu macam Tuhan. Sama. Wa ma adallana illal mujrimun, dan tiada telah menyesatkan kami melainkan orang-orang yang berdosa, yang memang asalnya dia golongan yang berdosa, yang syirik. Jadi dia bawa pengikutnya juga syiriklah macam dia. Macam mana dia sesat, maka dia sesatkanlah pengikut-pengikutnya yang kurang ilmu. Jadi kita takut juga, jangan sampai terjebak kepada golongan-golongan ini. Kadang kawan punya kawan, bagus ni kita kita bersuluk, kita berzikir, sedap bunyinya. Tapi di sebalik itu kita tidak tahu segala rahsia-rahsia yang menyeleweng. Bunyinya sedap. Kita masuk, kita berzikir, kita tenang dalam tu. Kita berzikir pada Allah, macam tu. Kita bersuluk. Jadi jangan kita terpesona. Kawan-kawan ni boleh bawa surga, boleh bawa neraka. Famalana min syafi'in, maka tiada bagi kami daripada penolong-penolong. Syafi'in daripada syafaat. Pada masa itu barulah tahu tak ada siapa yang boleh bagi syafaat atau pertolongan. Wala sadiqin hamim, dan tidak ada sahabat yang rapat. Dulu kat dunia bukan main pengapit kita. Sahabat-sahabat kita, bagus-bagus sahabat-sahabat kita. Tapi di akhirat besok, sahabat-sahabat kita semua dah tak ada.
Ya, bila kita dihumbankan dalam neraka, tidak ada sahabat lagi. Ya. Walau anna lana karrotan. Ini penyesalan. Maka jikalau bahawasanya bagi kami ada ulangan. Kalau nak letak dalam bracket, ulangan ni mana ulangan ke dunia. Ya. Maka jikalau bahawasanya bagi kami ada ulangan kembali ke dunia contohnya, ya, wanakuna minal mu'minin, maka kami jadi daripada orang-orang yang beriman. Kalaulah ada ulangan balik ke dunia, ya, kami akan jadi orang-orang mukmin. Dulu kami tak pandang pun orang mukmin, kami hinakan orang mukmin. Ya, kalaulah ada ulangan balik, ya, kami nak jadi orang beriman. Dapat ke? Jawabnya tak dapat. Inna fi zalika la ayah. Bahawasanya pada itu sungguh satu tanda. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, dan tiada adalah ia kebanyakan mereka orang-orang yang beriman. Itu satu tanda, satu contoh yang Allah telah tunjukkan. Ya, kebanyakan mereka tidak beriman. Jadi kita kena mencari golongan yang mengikut Rasul. Itulah golongan yang beriman. Jangan sampai kita tergelincir daripada landasan sebenar. Landasan sebenar ialah Al-Quran sebagai pimpinan kita. Rasul sebagai petunjuk kita. Imam-imam yang patut diikuti ialah imam-imam yang mendatangkan dalil daripada Quran ataupun hadis Rasul. Itulah warasatul anbiya, pewaris para nabi. Jangan kita sampai tersesat. Kita membenci sahabat-sahabat Rasul, dan kita terkeluar daripada Al-Quran, terkeluar daripada hadis Rasul, tapi mengaku Islam. Jangan sampai tergelincir. Rugi kita. Sebab dunia ini dijanjikan kepada kita hanya sebentar. Bukan lama pun, sebentar saja. Hujung kita ialah akhirat. Baik, sekadar itu untuk Quran. Akan datang kita boleh sambung lagi. Dan kita sambung pelajaran yang selanjutnya, iaitu pelajaran sorof. Cuba semak pelajaran sorof yang akhir belajar tu. Bilangan ke berapa? 25. Tak berapa clear. Tak berapa clear apa? 20? 25. Okey. Jelas. Okey, 25 Yang lain boleh tengok balik. Kita nak ulang kaji pelajaran 25. Baik, pelajaran 25 ini berkaitan dengan tasrif naqis, iaitu masih bab af'ala yuf'ilu. Abka yubki ibkaan, abki la tubki, mungkin mubkan, mubkiya yubka. Maknanya menangiskan. Kalau baka saja telah menangis ia. Ini rubai, jadi melampau maknanya. Telah menangiskan ia. Okey, kita buat tamrin ajra. Ajra mudhari'nya yujri, masdarnya ijra'an. Akhir hamzah akhir hamzah, ijra'an. Amar ajri, tak boleh ijri, ajri. Sebab dia dah 4 huruf. 4 huruf kena bunyi atas. Ajri. Nahi la tujri. Kena baris depan. La tujri sebab dah 4 huruf. Isim fa'il mujrin. Isim maf'ul mujron. Makan zaman mujron. Madi majhul ujriya. Mudhari' majhul mudhari' majhul yujra. Mudhari' majhul yujra.
Itu nombor satu. Nombor dua, abqa mana tadi makna menjalankan, ya, daripada jaro mengalir, ajro menjalankan, ya, daripada bata perkataan itulah sama. Kerana abqa ni makna meninggalkan, ya. Daripada perkataan baki. Baki itu kan yang baki yang ditinggalkan. Jadi abqa meninggalkan. Okey. Buat madi mudhari masdar 3. Abqa sebut? Sebut dulu. Sebut abqa. Lagi? Ya. Ibqaan. Ibqaan. Nanti. Sampai masdar dulu. Ibqaan. Amar nahi. Abki la tubki. Isim fa'il, isim maf'ul. Mubkin, mubkan. Mubkon, ya. Mubkin, mubkon. Qaf, ya. Makan zaman. Ya, mubkon, mubkon. Madi majhul, mudhari majhul. Ubqiya yubqa. Yubqa. Nombor 3 dengan makna menzahirkan abda daripada perkataan nampak. Jadi menampakkan, menzahirkan. Ayat 3 hurufnya badah. Badah jadi abda. Okey, madi, mudhari, masdar. Sebut 3-3. Abda sebut. Ibdaan. Okey, amar nahi. Bukan abda, abdi. Abdi la tubdi. Ya, isim fa'il, isim maf'ul. Mubdin, mubdan. Makan zaman. Mubdan, mubdan. Madi majhul, mudhari majhul. Ubdiya, yubda. Macam mana yubdi? Yubdi nanti sama dengan mudhari ma'ruf. Mudhari majhul naikkan atas. Yubda. Nombor 4, ansa dengan makna melupakan daripada perkataan nasiya. Nasiya ansa. Jadi maknanya melupakan, ya. Okey. Buat madi, sebut madi, mudhari, masdar. Sebut 3-3. Ansa, yunsi, insaan. Ya, ansa, yunsi, insan. Amar nahi. Ansi la tunsi. Ya. Tak ada ya, kena ingat, ya. Amar tak ada ya, ya. Okey, isim fa'il, isim maf'ul. Munsin, munsan. Okey. Makan zaman. Munsan, munsan. Madi majhul, mudhari majhul. Unsia, yunsa. Okey. Nombor 5, makna membersihkan. Asfa daripada sofi. Sofi ni bersih. Sofiah maknanya bersih. Asfa mudhari'nya mudhari' masdar buat 3. Madi mudhari' masdar. Asfa yusfi isfaan. Isfaan. Amar nahi.
Asfi la tusfi. Isim fa'il, isim maf'ul. Musfin, musfat. Makan zaman. Muspan, muspan. Okey, madi majhul, mudhari majhul. Uspia, yuspa. Okey, nombor 6 maknanya arda, mana meredakan daripada radhiya, redha. Radhiyallahu anhu. Ia telah meredai oleh Allah darinya. Itu 3 huruf. Radhiyallah, ya, radhiya. Tapi kalau 4 huruf bunyinya arda, meredakan. Cuba buat madi mudhari masdar. Ya, arda yurdi irdoan. Masdar dia ujungnya ada hamzah, ya. Amar nahi. Ardi la turdi. Isim fa'il, isim maf'ul. Murdin, murdon. Senang ya. Murdin, murdon. Bezanya ya, murdin ejaan tak ada ya. Murdon ada ya balik. Ya tak bertitik tu. Ya. Makan zaman. Murdon, murdon. Madi majhul, mudhari majhul. Urdia, yurdo. Yurdo. Okey, sekarang cuba buat makna ya mengikut wazan. Kita letak makna yang air sekali lah, meredakan. Kalau madi apa? Telah meredakan ia. Mudhari? Ia meredakan. Kalau masdar? Keredoan. Kalau amar? Redokanlah. Kena letak makna melampau. Redokanlah oleh engkau. Kalau nahi? Jangan engkau meredokan. Kena buat makna melampau. Jangan engkau meredokan. Kalau isim fa'il? Yang meredokan. Kalau isim maf'ul? Yang diredokan. Kalau makan, zaman? Tempat meredokan. Lagi? Masa meredokan. Kalau madi majhul? Telah diredokan ia. Mudhari majhul? Ia diredokan. Okey, alhamdulillah, pandai semua, ya. Untuk akan datang tamrin yang ke-26 tasrif lafif, ya. Dengan contoh yang diberi ialah arwa. Ya, kita kena tahu tajuk-tajuk dia. Tajuknya nakis. Kalau nakis ni yang kita belajar tadi, huruf mutalnya di akhir. Kalau lafif, huruf mutalnya ya 2 di akhir. Ya. 2 di akhir. Itu lafif, ya. Okey, kita sekadar itu dulu, insya-Allah. Yang tamrin selanjutnya saya dah hantar dalam grup, ya. Nanti tengoklah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wasyakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa rahmah. Allahumma zakkirna mimma nasina wa 'allimna mimma jahilna.
warzuqna tilawatahu ana alaihi wa tarafana waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillah. Oke, jumpa lagi semua insyaallah. Assalamualaikum.